Kolefnisbrúin er vinnuheiti yfir verkefni sem er ætlað að standa undir skógrækt meðal bænda sem eru í meginatriðum kostuð af fyrirtækjum. Þjónustan yrði veitt af fyrirtæki sem við skulum kalla Kolefnisbrúin, sem yrði leitt áfram af bændasamtökum Íslands. Innblásturinn kemur aðallega úr þremur áttum. Í fyrsta lagi aðgerðir í loftslagsmálum. Enn hefur ekki fundist betri aðferð til kolefnisbindingar en með gróðri. Og þá sér í lagi trjám. Lendur Íslands eru það miklu leyti í eigu bænda. Á því landi má rækta skó. Skógur bindur kolefni úr andrúmsloftinu og gerir reyndar gott betur en það. Í öðru lagi má rækta timbur úr trjám úr skóginum. Með því er hægt að búa til fjárhagslegan ávinning fyrir bóndan og samfélagið. Hægt er að binda meira kolefni með meðhöndlun skógarins en ef hann er látinn afskipta laus. Með réttri meðhöndlun má einnig auka verðmætasköpunina. Í þriðja lagi yrðu öll ræktunin vott. Stærstu kostunar aðilanir yrðu stór fyrirtæki sem myndu greiða fyrir skógræktina og fá kolefnisinneign eða carbon credit í staðinn sem er notuð á alþjóðavísu. Skógræktin yrði þar með vottuð eftir ströngum alþjóðlegum viðmiðum. Lítum nánar á þessi þrjú atriði. Þetta er allt í loftinu. Allt snýst þetta kolefni. Kolefnisbinding, kolefnisnotkun og kolefnisinneign. Hvað kolefnisbinding? Andrúmsloftið út allt. Dýr andar að sér andrúmslofti. Nýtir súrefni í því og skilar koltvísýringi í andrúmsloftið. Þau gefa líka aðra lofttegundir frá sér, en það önnur saga. Koltvísýringurinn sem dýrin gefa frá sér nýta plöntur sér til uppvaxtar. Með hjálp frá sólinni draga þau inn kolefnið úr andrúmsloftinu og breyta í fast sýnilegt efni. Svo sem trjábol, rætur og lauf. Trén gefa auk þess frá sér súrefni aftur út í andrúmsloftið. Þessar mundir er mikið kolefni í andrúmsloftinu, mest vegna bruna á kolum og olíu. Það veldur því að loftið mettast meira og meira af kolefni. Þessi mengun hefur áhrif á lífið á jörðinni, en það ætti öllum að vera orðið kunnugt. Flest þekkjum við orðið eins og loftslagsbreytingar, hlýnun jarðar, súrnun sjávar, Kyoto, Parísar sáttmáli eða Bonn áskorun. Það er því eftirsóknarvert að binda eitthvað að þessu kolefni aftur í fast form. Aðstæður til skógræktar hérlendis hafa alla tíð verið betri en samtímamenn vildu vera láta. Skógrækt er því afbragðskostur til kolefnisbindingar. Hvað kolefnisnotkun? Notkun á kolefni og eiginlega við allt. Og það kolefni allstaðar. Hér er þú átt við það kolefni sem í föstu formi sem tré. Tré sem vex í skógi myndar skjól, er heimili fyrir fugla, bætir jarðveg, miðlar vatni í öllum formum, svo sem ís, vökva og loft, svo fátt eitt sér nefnt. Tré sem fellt og dregið út úr skógi er að megninu til kolefni og vatn. Nú tré má nota á ýmsan máta. Líklega timbur það sem við flest þekkjum, borð og plankar. Eldivið nýtum við sem orkugjafa, já eða kolefnisgjafa þegar við búum til málm. En tré býður upp á fleiri möguleika, svo sem dísil, textíl og plast. Hvað kolefnisinneign? Líklega best að notast við enska hugtakið carbon credit. Þar sem lítið eyríki, eins og Ísland, mun alltaf þurfa að leita út til landsteinana til eiga viðskipti með það. Kolefni virðir engin landamæri. Carbon credit er eins konar alþjóðlegur gjaldmiðill. Gjaldmiðill sem gengur kaupum og sölum. Fyrirtæki sem mengar mikið getur keypt sér losunarheimild á kolefni. Fyrirtæki sem losar 100 tonn af kolefni á ári getur annaðhvort bætt við losunina með kaupum á carbon credit eða staðið sjálft í að binda það kolefni sem það losar. Það yrði að sjálfsögðu gert með skógrækt. Hlutlaus, alþjóðlegur vottunar aðili tæki skógræktina út eftir ströngum kröfum. Kröfur væri gerðar á landgerð, plöntuval, gæði gróðursetningar, staðan metin og staðfesting gefin út og vottuð.
Þar með eru þessi tré ánefnuð 100 tonna losun fyrirtækisins fyrir tiltekið tímabil. En ef til dæmis skógabóndin hefði ræktað meira en var samið, gæti hann látið votta það og sýsla sjálfur með umfram gróðursetninguna sína, jafnvel selt síðar þegar heimsmarkaðsverð á karbón kredit hefur hækkað. Þetta samt ekki alveg svona einfalt, því vottunarstofan heldur áfram að taka út. Binding gerði metin eftir 10 ár, 20 ár, 40 ár og fleira eða þeim dúr. Þetta þýtti það að fyrirtæki fyrrnefnda myndi greiða landeigenda fyrir að rækta skóginn og gæta hans og þar með nýta. Það má nefnilega nýta skógana þó þeir séu að binda. Ávinningur af skógrækt með kolefnisbrúnni margþættur. Það hentar fyrirtækjum af öllum stærðargráðum jafnvel einstaklingum. Enginn veit hvernig markaður með kolefni á eftir að þróast. En það nokkuð víst að töluvert á eftir að binda kolefni úr andrúmsloftinu. Það sama má segja afurðir skógarins. Sá markaður hefur alltaf verið að rokka upp og niður. En með lausna með hugmyndum í til dæmis byggingageranum má búast við aukinni eftirspurn eftir góðu timbri. Þetta allt í loftinu. Viljum við eiga þátt í að skapa bjartari framtíð, þá er kolefnisbrúin leið til þess.